Arestado ang sarong 17 anyos na lalaki sa pigkonduser na bypass operation sa Purok 3, Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur, alas 9:15 banggi kan nakaaging Martes. Binisto ni Police Corporal Jonard Bufete, tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station ang suspechado na si alias Mac, high school student, residente kan Purok 3, Barangay San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Nakuha sa posisyon kan suspect ang 212.71 grams din pinaalang na dahon ng marijuana na nagkakantidad 25,525.25 pesos. Sa listahan sa mga minomonitor. Bago siya, kaya minomonitor po siya, nahalima na monitoring ng tropa kang Nabua MPS, then naikasa po si bypass operation na nagresulta po sa pagkakadakop sa iya. Dugang pa ni Bufete, baguhan pa sana sa pagtutulak ang suspect asin mayo pang ibang record may kinaaraman sa illegal na droga. Hanggat po, dahil tanaw po sa illegal na droga digdi sa Pilipinas, particular digdi sa Nabua, particular digdi sa munisipyo kang Nabua, asahan po ninyo ng Nabua MPS, dahil po mapundo na maglunsad po ng mga siring na operasyon para po mapundo na ining mga illegal na aktibidad na araw po kanina. Sa presente, nasa kustudiya na kan Department of Social Worker and Development ang suspechado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.